dapha bo position tong nor ga bo kaisa muitonar di je sa jara potong di thutui man jara phangthung chama jara phangthung berai pro phangthung chini dapha bo position tong abo kaisa muitonar dinaro jesa samung tangmani sakangno chini dapha no wansuk di abo tong wansuk ka hangke norok jesa samung hamya tangmani haksala tong manano ang tini sana naimani hingke chini dapha sasai phainani jorao kebeng mung kabang matongo o kebeng mung no meseni mangkhangka sibisi bokuso kaiman nai taborong di chini dapha lekha poriman jara srungman jara ingreji mama jara tabai internet ni jara o jarao srungui tongman jarao loge loge tai kaisa hamya manai paiman noroksu abong kadrak drak samani bai chini dapha ni borok immature thui tongba jatabo norok joton shu kami au agliu chiminya kami utong norok joton shu ang anisle norok tep sikna mahan immature chikla rok thui tongmani bagai tabo population o chini dapha ni borok bangnan le koi taibo kami pheka te sebrok obono naidi ni sana ne maisang tamne hingke democratic go hingke borok kabang nanango tabuk trak samani chiminya sini kaisa family khoroksa si bang haise ase mani tabo population growth hingke bo 0% isoguriyo minus ya khorong hingke 0 ar khoroksa hingke minus sogoi tamoyo hingke tabuk sini dapha ro population 1 sogoi nai nei dinaro sini dapha bo jaga sogoi nai tamo je sajara phano tamuni jungkha mathematical jug scientific jug sung calculation khai nai khangke next 10 years sini dapha population busu sogoi nai tung nai neke nukja gaisi tabo overall tibrani government no purungman hige busu 36 lakh ni kisa besi hunoi tong piaba bising haino official bade hige 40 ni aba bongja hingga tabok sung nai nei di sini dapha sung a jagao tongna nangnai tabo sung chini o hao tongna nangnai piaba sung thangi tongna nangnai borok haike thangi tongna nangnai abong ka te sebrawan sumo norok tini orok freshers ni phaikya sung tongtulai kha masalai kha chini culture narak laikha abato okay tongnam nango piaba wan sugina di norok o jaga phaikya mane norok niji sakno sung kaisa chini dapha ni bagai sung sacrifice khaine ne tasingo chini anches kang sai thanai ro chini ata vikram joy rupini bo tiese bo president tongkha bon olo bolong thangka bo bolongo tin bithangoi boni life no bo sacrifice kya tamna hingke bo sama nang taw okthai moi damano ang thangnani bagai hingke ang madhyamik pass ongphurono ang chakri kheka ang thangui mangkha piaba ang srungka BA pass kheka MA pass kheka LLM kheka khayui dophani bagai ang khaineni bagai kaitorano jorarikha miso norok bhaino norok tabo college college pore BA pass ongnai ba university pore ne rok ni MA pass khaine hindi norok bhaino norong nin sak ni bagai simia dophani bagai tongnang nung nini taku buku kri hingke nini dopha kri ga nung sabai tongnai baro o agli nok tangi tonglai be khatabo nini kamiu borok kabang tongkha sinno agli tong manai kaham khlaioi nono bahike sabo dam rinai nung kabang ke sinno dam rinai nono borong rinai tini ne hai tongbolak
tai BCC ni ulah ke tini hai tongla bon bagino wan sobuino sung nai thai deshe bro obono khai thai deshe bong kha guiding star deshe bro kha athokre o athokre ni chinna tongo aisuk ni athokre bong kha dik ni nai khani jab ni so hain bagino sung sacrifice khana nangnai tai kaisa kok desep asaimani jaran chimino roman script by kok borok ni phayu abo tau bo sung roman script by kok borok maya ko abandar muidan narde tai kaisa poi nongkha bumung slaimani sini tibra hani bumung slaye bumung tisha rongni hapong hatai rongni bumung ro slai jakpai thangpai mani rongno kipilani tau bo manja ko kaisa kani bade abno muitanar dinro a jaga sak sak ni bumung no bo muitanar di ang tini norono obon kok sana nayu ani bumung kha montu koloi wanji bumung abo serai saun rona tabo angania montu koloi krika tabo ani bung muk thang koloi buino sawani sekang niji thigong dihni sana ne masya noro abo kaisa revolution nang deshe brona am koina musugo abonoti drive special drive di sakni bung bai sak sini jagdi sakni kok thai bai sakni mani kok bai sak sini jagdi abo nango jung buino chimi sakangya jung sak sa ongnam nango abo buini hamya samania jung buin bage hamya khane thangmani ya jung sak ni bagai kaham khaina nang abo sikok sangnai mana Bongka student of the backbone of the nation hintasin sinata Somarendra Samani backbone bomno hon ingreji to norokte bangko siwani sai bisimani bomol bisimani bomol jodi unko bomoni bi unko backring jumun thik niya ka boborok keplan ki himi thang maya hain bagino o srengnai rok student ni bisingtino obrojo ton snam thanganang tai kaisa sana yo ang common sense humani ke obo je sina nango abo sithai tabu norongna ang hamya sana thangmani ya tabuni jora age sung college pori toma jora haya tabuni jora angha internet ni jo YouTube jo tonmano neto jung naikhen ke jo tonmano tabo ke buno tai singnam nanglaya amtui phona lai sine nungnai ba ne biner burdi te mane note information phanong kha singnam nanglaya google thangi singkan mani thang piaba okra rogno borong rinan ke tapok din sana ne mansya ma phano borong bidi ma phano thokoi o borok te kusu kai me ya hichi tamani ke kabang ma borok aguliwo porina phaitene ma phano thokoi khalai phai tung tabo abo deshe bro nai din chana nai mana tamani ke amti tumong waisa thoko khangke waisa saya saka kha saya ang khangke bo next time bo khlai hain bagino deshe bro age sung deshe khai tong pro amti ro jo ton manayu sini to phani tam hanya tong tam hanya ong tong kha abono naino ma khlayu hain bagino deshe ong kha lama phunung nai bo kunu dofa je bororok je kunu family phanong kha je sa borok phanong kha tomung sai ni ti ki thang tong khang ke abono manai thai
ताई आं साना नाय मुसलमाननि साना मुसलमान के अबसि जों देशे ब्र ब कायसा कायसा आथुकरि हायं दे बनो नाय स्रोंजांनाय जा फियाबा ओ बला देशा बन खाइतेर होनो नेता खाइनो यांलाय तमं सिद्रा लांमानि हिंजा खांखा दं यावनाय ब तमं देशे जदि खाइ दं खांके ब बिनि तमं